estáis? Bienvenidos a un día más aquí al canal. Hoy os voy a hablar del paso... No. Mentira, no os voy a hablar. Vamos a analizar la fórmula del paso 3 de la línea Ultimate Repair de Vela Professional. Y vamos a ver, como ya sabéis, yo este producto lo probé. No me gustó. Os expliqué muy por encimita por qué. Pero hoy os voy a decir qué es exacta, o mejor dicho, por qué este producto no funciona, basándome en su fórmula, porque la vamos a analizar, cuál es el ingrediente que hace que este producto no funcione como debería y, sobre todo, que ya lo puedes, si quieres sacarlo del mercado, nos hacen un favor. Porque no todos los productos de la misma línea, por el simple hecho de pertenecer a la misma línea o al mismo grupo, funcionan. ¿No lo digo yo? Lo dice la ciencia. Te dejo con el vídeo, espero que te guste. Ok, belletas, como siempre digo, esto es una reseña profesional, más no es una opinión personal, ya que yo no tengo absolutamente nada en contra de ninguna marca, ni de esta, hay un mosquito, ni de esta, ni de ninguna otra. Yo me limito a coger su fórmula, estudiarla, estructurarla, entenderla en mi mente y ponerle voz, para ver si realmente el producto cumple lo que promete o no. En este caso ya sabemos de antemano que no cumple lo que promete y que no hay simbiosis entre su marketing y la fórmula. Eso no tenemos la certeza al 100% porque todavía no os he dado la explicación, pero yo ya estoy en condiciones de deciros eso. Principalmente porque el producto lo probé, lo tengo por ahí, está entero, o sea, en cualquier momento lo tiro porque eso no sirve para nada. Pero yo sí quería analizar la fórmula y quería explicaros de una manera más profesional, más química, el por qué el producto realmente no funciona y sobre todo cuál es el ingrediente principal responsable de que este producto saque nudos en las puntas y deje el cabello tieso. Porque dejadme y os digo que yo me quedé con el ojo cuadrado, sí, lo estás escuchando bien, cuadrado. Cuando vi la posición del ingrediente y el ingrediente que era, yo dije, ahora lo entiendo todo. Pero bueno, vamos a empezar con el análisis y os voy a sacar de la duda. Ya sabéis que yo tengo aquí mis anotaciones, bueno, de la duda, no sé si teníais la duda, pero yo os lo quiero explicar. Al igual que también quiero analizar Novex y otras marcas, unas que nos han gustado y otras marcas. Ya sabéis. Bueno, vamos allá. Como primer ingrediente tendríamos el agua. Ya sabemos que esto es un solvente. Este es el encargado literalmente de hacer que todos los ingredientes se vuelvan amiguis y demás. Bueno, amigos. El segundo ingrediente sería este que estás viendo en pantalla y esto es literalmente un hidrocarburo sintético. Ya está todo dicho. Este no es el responsable, pero ya sabemos, o sea, ya sabemos que los derivados del carbón, del petróleo, ya sabemos cómo funcionan. Suavizan por fuera, resecan por dentro y hacen cositas, muchas cositas feas hacen. Seguimos. El tercer ingrediente estaríamos hablando del isopropil palmitate, que esto es un éster graso, es como un aceite seco. Como cuarto ingrediente, pues para no ser de otra manera, tenemos la dimeticona. No, qué belleza. Una silicona de supermercado. Qué descaro. No puedo. Y se supone que esto es una línea premium. Se supone. En una línea premium, un ingrediente de supermercado. Tócate el papo. Por no ser groserona. El quinto ingrediente. Este es el responsable de que el cabello se quede tieso, le salgan nuditos en las puntas y de que además tu cabello se sienta, o sea, indisciplinado, cuando se mueva se enreda todo el cabello, se queda horrible. ¿Qué es lo que va a encapsular? Pues imagínate, agua, un hidrocarburo, un éster graso, una silicona y pues eso es todo. Eso es todo lo que va a encapsular. Entonces ahora yo ya entiendo por qué este producto es una reverenda porquería. Y puedo hablar a nivel personal y profesional porque ya sabéis que lo he probado, están ahí los vídeos. Yo no miento. Hablo la fórmula. Y la fórmula ya dijo todo lo que tenía que decir. Todo lo que este producto premium lleva. Que de premium tiene poco. Porque, hombre,
Que un producto premium tenga ingredientes de supermercado, no. O sea, ya Vela hace años que se me cayó, pero es que miedo me da de analizar sus fórmulas, ¿eh? Y las voy a analizar. Las voy a analizar para que se me acabe de caer, o no, quién sabe, no sabemos. Bueno, quiero que sepas que no solamente este quinto ingrediente sería el responsable de eso. También sería otro ingrediente que tenemos aquí, que sería el C13-14 isoparafín, que esto también es un derivado del petróleo. Y es precisamente por eso, o sea, por esa sensación que yo os digo siempre de que los derivados del petróleo lo que suelen hacer es suavizar por fuera porque ayudan a eso y resecan por dentro. No es que el producto entre y te saque todo, los aminoácidos, las proteínas, no funciona así. Estos productos principalmente lo que hacen, estos ingredientes principalmente lo que hacen es hacer precisamente una película en el cabello, darte una suavidad por fuera y como no permiten que ningún ingrediente bueno, os lo voy a decir así, pueda ya penetrar en la cutícula, el cabello cada vez se va resecando porque va perdiendo proteína, aminoácidos, bla bla bla, y como no le vamos metiendo nada porque ya tiene una barrera, el cabello es cuando se reseca por dentro, se enreda muy fácil, te salen nudos, te queda tieso y un sinfín de cosas que mira, yo no me quiero ni acordar de la cochina, de cómo me dejó el cabello en aquel momento, y me lo puse 2 veces en mi cabello y lo probé con 2 o 3 personas más con cabellos diferentes, cabellos naturales. Yo en aquel entonces tenía, no me acuerdo si todavía iba teñida completa o ya iba mitad y mitad, no recuerdo. Un cabello natural rubio, un cabello natural oscuro, un cabello rizado natural también lo probé y solamente funcionó en el cabello oscuro, liso. Solamente funcionó ahí. Y era de una niña. O sea, y estoy segurísima que funcionó porque el cabello de esa niña, que no es nadie de mi familia, está hasta arriba de silicona. Entonces ya tenía una barrera espectacular, así que estos 2 ingredientes mencionados le iba a tocar, mira, la planta de los pies para que le diera cosquillas. Y para allá, como ya no estaban contentos con estos 2 ingredientes, le han puesto también isopropil alcohol, o sea, un alcohol seco. O sea, no había suficiente ya, no. Vamos a meterle un alcohol seco para que además evapore mucho más rápido, pues lo que no le vamos a meter, o mejor dicho, lo que no le vamos a dar. Proteína, mínimo un aminoácido, un lípido de pérdida. ¿Veis cuando yo digo que, o sea, que un producto pertenezca a la misma línea? No significa que toda la línea, porque un producto tenga una buena fórmula, una fórmula aceptable, todo vaya a funcionar. Lo hemos visto. Ya analizamos la mascarilla de Ultimate Repair y ahora estamos analizando el paso 3 y ya vemos que la otra mascarilla pasó la prueba, podríamos decir, no como un producto premium, pero pasaría la prueba como un producto comercial, pero este ni siquiera ni eso, ni eso. Ok, la rigidez ayuda o mejor dicho, la rigidez se la da el ácido malic, porque el ácido malic lo que hace es apretar literalmente los puentes de hidrógeno. En la mascarilla funciona porque tiene otra composición diferente, pero aquí no funciona igual. Los alcoholes grasos que tiene ayudan a suavizar, pero la verdad es que no es suficiente, porque hay demasiados polímeros y eso es lo que le aporta esa rigidez al producto, al cabello en este caso. Entonces, este producto, la verdad, no pasa la prueba, no la pasa. Y no lo digo yo, lo dice la ciencia. La fórmula ya habló, mi cabello no estaba equivocado, porque acuérdate que el cabello siempre habla, porque hay de rigidez a rigidez, productos premium a productos premium. Esto no tiene nada de premium, ¿eh? Esta línea, en términos generales, sin haber visto el resto de las fórmulas, yo te digo que no tiene nada premium. Es una línea comercial, puede ser una gama media, nada más, hasta ahí. No lo digo yo, vuelvo a repetir, lo dice la ciencia, ya habéis visto qué clase de ingredientes ellos tienen, pueden tener tecnología, en este caso yo la verdad no le he visto tecnología, si la tiene pues ahí me dispensan, pero aquí ya viendo los ingredientes,
líneas muy comerciales nos las están haciendo, esta concretamente, nos quieren hacer creer que esto es una línea premium, y la fórmula ya nos dijo que nada de nada. Y no lo digo yo, lo voy a volver a repetir porque es que, hostia, es que, de verdad, dejadme en los comentarios marcas que estén iniciando, marcas de nicho, marcas que vosotras digáis, hostia, yo probé esta marca de peluquería y me encantó. No solamente porque me dio suavidad y brillo, porque claro, tampoco voy a hablar de cualquier marca, voy a hacer un buen filtro. Pero yo sentí mi cabello que me lo reparó, démoslas a conocer, caramba, porque es que esto ya es un descaro que no me gusta nada. No me gusta nada. Hombre, es que esto es una cosa que no, que es una decepción tras otra, como profesional. Y ya de personal ya mejor. Los que estáis aquí de tiempo ya me conocéis, os podéis llegar a imaginar lo que pasa por mi cabeza. Yo sé que sí, yo sé que sí. Esta fórmula no contiene ingredientes catiónicos y tampoco contiene activos. Y el principal fallo de esta fórmula es que le falta o no tiene base nutritiva para que realmente el producto pudiera cumplir las expectativas o para lo que está diseñado. Eso es lo que le falla a esta fórmula, básicamente. Podría deciros más, pero como siempre digo, valgo más por lo que callo que por lo que hablo. Porque no necesitan haters, solitos ya hemos visto todo lo que teníamos que ver. Es una pena, pero yo sabía que no estaba equivocada con esto. Son muchos años tocando cabellos, muchos años viendo comportamientos de productos en cabellos como para que me den a tole con el dedo. Ya me voy, os quiero mucho, nos vemos en un próximo video.